Grabe ka gahi sa kalaban, guys. Mga gahi kayo og nawong pastilan. Mahirapan tayo sa tumang kalisod, ani guys. Ayaw kumpiyansa kay Gusyon, guys. Kawatan kayo nag-turtle na awa. Gani guys, buwang bata na pastilan. Naawa ninyo guys pa tago-tago, wana nakawat na jud guys, buanga. Nago natin guys. Nako tayo ng turtle. Nagtago-tago na pud guys, manggawat radiate turtle buwang nga bata. Nakaagaw na naman. Na nakawat na pud ang turtle guys, buwang-buwang jud ni. Si Gusyon wala siguro ni Kalulu guys, yawa. Kaya pala. One hit pala kami. Keep your opinions to yourself. On my words. Ay ka. Solo kill! That was amazing! Off with you. Kill! Triple kill! Maniac! Nayawanan na minyak panahurot mga kakampe guys, pastilan jud. Killing spree! Kill! Oops. Sorry. Attack is not ready. That's it. An enemy has been slain. Double kill. Killing spree. Poisonous. On my words. Now. Okay. Attack. Guys, ayaw mo kalimot mag-follow og share. Salamat, mabuhay kayo mga palalulu pastilan. Hira.